Morning. Morning. Iwui, ina matuini kaji tui tong chi, Reverend Mordecai na matui. Sir, Reverend Mordecai. Ana kachungkha cover sāmihai. Kha iwui main topic pava, chipānglungla, aja chui khamataiya, hak khamahā, kapā, kakathuk, kachui. Kachuiya Varivarāwui leikashi kaji hi matuiki kaji. Chieina ili machutlaga, ili ngachee, khangachee ngachee. Varivarāwui leikashi chang ina minute half an hour li matuiki kaji chang. Chieina tangda mathuklākmana, I feel small, very small and insignificant to talk about the height, the width, and the depth of God's love. Kha seihā sāmamānlaga Reverend Mordecai chila nganāmamānlaga, Meitei tui hi kapak kapak thāda phaptāhaomo. Thāda chila nganāmamānlaga, ai, i kathānmila zangkapda lei kaji chi theilaga ning yapa-mei jiko. Laga most, mainly, nathumli aja zatmai kathei hi ili encourage sā. Kachi solo solo da leilaga, ai, aja mavāsi, aja chi rao sāu ji. Kha, ang nathum ringship eina zanrāda khalei theilaga, ili tarākha katom hi. Ithum seihā kasā eina shuda nganāda khavai sāsa. Varivarāwui leikashi chi hi, thāda ithumli tuila khikha mamatuila. Tuila khikha mamatuila. The love of God demonstrated by Jesus Christ on the cross is our foundation. Kaji. Cross theikhaleoda ili chithāda phaning kaji. Cross theikhaleoda ili, iwui foundation chi. Athā chi pa chi. Cross pa chi. Ili realize sāmi chi. Chieina aja Romans chapter 12, 10. Mikahaiya text. Romans 12:10. Akha eina akha leikashi. Leikashi kajiwui hili aja parents sāhaowa jong, prayer-li ava avā sāshihaowa. Da ava avāli khamatui thāda ili ningli rāshung chi. Chieina 10 chili hāngda khalei. Devote yourself. Devote yourself or devote to one another in a brotherly love. Love yourself deeply, kaji. In a brotherly love. Preigahar-li kahāng thā chi. Akha eina akha leishingaroklu. Aja atam okathui hitharan shimkhur kaikai tarākha leida lei. Apreivali, agahara-li mamayāngarok kazang. Every morning thāda thuikhaleoda, thuingaphat thuilaga, office ngasamngarok thuikahai, kahar ngaroklaga, ngavang ngaroklaga, ngapak thuikahai, shimwui eina. Kachichāwui office vāzanghai. I thuihaira, i tarākha thuihaira. Ina hili tungzanglaga, thāda ithum kakasung chi jong. Kakhei khanghaiya, Vareshiwui, kajiva, Vareshiwui environment-li kharinga miyurbing kaji hiya ngateilunga. No? Ngateilunga kaji ina shānkhui. No? Devote yourself to one another in a brotherly love. Leikashi kaji. No? Ava avāna naongarābingli leikashi, chinaongarābingli leishi khangarok, preigaharwui leikashi kaji hi. Hi affectionate love. Affectionate love. Affectionate love kaji hi leikashimang maningmana. Kha a readiness and an inclination to love kajina. Leishira da ngaraipam kasā, khipāli leishira khala chi mathei chi. Kha iwui eina shokki kaji pa hiva, I am ready. So, a readiness to love and inclination to love. Laga kindness kaji hi, kindness kaji hi flows out as from a spring. Nawui wuklungwui eina kaji pava leishi. Kala kindness kaji shim hiva nawui wuklung masāthuihaowa. Shim hiwui eina, leikashiwui shim, kindness wui shim hiya wuklung maningla khangatei maleimana chi. Chieina ili Bible verse hi khami theilaga, rekindle your first love kaji chi ina yanglaga, ina machuk mamānlaga kachangkhat pāi. Ithum hi leishingaroksa jiakha, iwui wuklung hi mei chuisālaga, aram shāshimit kahai, shimān kahai chi thot kakā maningla, chiwui mei chi, candle chi vāsārkakhui maningla khangatei, rekindle sākapai maleimana da. Kala giving preference to one another in honor. Giving preference to one another in honor. Kaji pava, khayā chi, khayā kakā kaji chi, khayā mikhangarok kaji chi, nakhuilu, nakhuilu da mikhangarok. In a sense, here, trying to undo, outdo, no? Trying to outdo in honor. Kajina, ngapaingarok kaji khamathā. Nakhuilu, nakhuilu da ngapaingarok. Ngapaingaroklaga i khuiki kaji pa maningla, i hakmeikhuiki kaji pa maningla, kha nakhuilu, nakhuilu, khayā mikhangarok, preference mikhangarok kajiwui prefer mathālāk hailu do, tangda lei. Ha? Tangda lei. Chieina ili hi kakha inspire sāmida, kala pastor na Bible text hi ngarākchak eina chihorāra sāda ringphālāka. Kha ina sāmamānda, as Varivarāwui leikashi chi i mamatuirarmara. Iwui khavāt tarākha leihai, i khalattala mapuiphungmana kajiwui ning chi chang ili ningkhami sāi. Ara, hipa hina khayui, khipāna khayui sāhaokhala? Akhanala nakhuilu, akhanala nakhuilu, khayā mikhangarok chi chang, preference kasā chi, khamathā pam khamathāla, kasāng kazang khamathāla, kasai kasak khamathāla. Chang, kasai kasak chila chithāda chang, prefer chang. Leilākda, apreivali, apreivana agaharali khamathā china. Agaharala apreivali mathāmeithui chi chi kapangkhuina sai. Chi, Malaysia lo. Kaikhava chi thāmaleikhe. Kaikhava pamzang khayaoda, amarim hakmeithui kaji chi, mathāmeithui kaji chi, hakda zatangkhuilaga, thāda, uphok haina. Matailāk eina, avā ngarā hi, chithā zangla o, chithā zangla. Ishi pava ai thāda athum masaila khikha mathā, teoda zangmamla khikha mathāmana kajiwui ara eina. No? Thāda khayā makānmamei. Khayā makānmei. Ina hāngda khalei pa hiva, a respectful love. Athangli pa china, brotherly love, preigaharliwui leikashi, naongarābingwui leikashi. Akha pa hinala, a respectful love. Respect sālāk kaji, leikashi chi, khayāshina kaji. Agaharnala, apreivali leishida zang, leishida. Kasāng kazang akha, lo-ungmi kaji. Lo-unghaida, nina sāluni, sāluni, nidala zang. Kaikhava, theikahai ko iva, eyewitness wui thāda hāngda khalei ko. Kaikhava, ungzang khaleoda, zang. Table chili kong sāda unghaoda, nawui chi khikhala, nawui, khuilo. Akha. Yo, legacy va leishida lokhami sākhala. Kong sāda unghaoda, kha mamre. Theida, chithāda leila. Laga esta athum, khangazā sākhuihaida. Chithāda chithāda leira, chikhala, Vareshi sāsāmi chi. Yes. Thāda impression chi, ithumli chakshilai na theimasa. Thāda, khayākashi, khayākashi, leikashi maningthu. Apreivanala chi papamei. Agaharala chi papamei, ngaraichai thāda. Jam ngaraichai, giving preference to one another, to each other in honor. Preference. Mingarok. Kasai kasat kumno khikha khikha na kateowa apam eina khikha sālaga. Mathālāk eina leishilāk eina, ne, ikhuilo ne, ipai sākhamei ne, nawui chili, ishailo matamiki jikhala. Plate chi eina other table kahao chi plate chi eina, ithāda khaliva bai jiva. Jam table tennis sāda. Jam plate eina. Apreivana khuihaila. Chila leiye. Chila lei. Ne. Yes. Mapam doi le, machunamra yo. I don't think. I don't think. Laga ina leishikathi kaji pa. Apreivabing hi, apreivabing hi kakham kakham te. Atam kum mayāna hāngngai zang. Apreivabing pamli, kazang khani shok pamda kachon hai zang le hi. Yo, ava haokaphok eina. Naning kakum kayao de eina chi sā de. Zang. Chieina, na apreivawui position li mapamyanglāk haira. Achiva ava physically pamda khaleina. Theoretically thāda, chithāpo, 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 chi. Ai, ke, ke. Okay, okay. Achiva. Apreivawui pamli pamda. Chithāde. Chithālāke. Thāda agahara long hi. Thāda ali khangachon mi house ni kaji ning mazanthāra do. Now, is a respectful. No? Varivarāli leikashilāke thāda khangachā. By nature. No? Varivarāli leikashi chi chilāke. Chili la, we have no business to be husband and wife. No? Ning kharitlaga. Ai, aja masāna masāmo. Phasā marimana, akui ma, phasā marimana, akui, phasā kharitla. No? Ning masāmo. Athumda leishina jida. Kaja pava khangateila hāngda leire. Mayarnala Varivarāli makhuikasangla. Ringda hāngserda leire kha. Iliya, Vareshi. Kasungla haiya. Education mathālāk eina leikahaiya. Phākasat kahaiya. Mature sākahaiya. Preigahar. Thāda leishi khangarok chi. Thāda iliya. Ringphā. Ningyāng ungmada yāngmiko. Thāda chikathā chi ithum eina penda leiakha, naobingna, ava eina avā chili ngasānlaga kathāda tamkasāni khala chong. You speak volumes. No? Bible tui eina matamchitheilaga nawui kasā kavā nawui manner eina, leikashiwui, khayākashi eina, is a life. Drama sākachithei eina naongarābingli kathāda tamkasāni khala chong. Laga nao hi kui atam chiliva tamkhuira de, shukhuira de chong. Accent na la thāda awui accent mi anybody thāda mimic sālaga, sāla sātheina. Thāda chikathāwui naoshinaobing chi, ava avāna chikathāwui leikashili okthuirum sākha, kathānao. Arui Bible kapā kachida, ithumna tarākha pā, Bible kapā. Bible pāngaishon majimana, ithumna Bible mapāngailākmana. Mapākhangai atamla leiya, kha ipai. Seihā sāda thenghaida, chikathāwui atamli lāka. Ajawui i seihā sā thenghaoda. Kha thengsāhaoda i theikahaina. Laga Manipurwui khon kazār chi, yo, sāthulāka. Ithum sāthulāka. Kathengla leilāka. Kha chiva eina na thenghaoda, na seihā masāmada. Seihā sāthura. Bible kapā kaji hiya Vareshi akhawui Otsatlāka. Chi pāli machihopai. Kha arui thāda respectful love kaji hi. So, hikathā hi kachungkha mazang kajidala. Hina kachungkha maangmipai kaji. Respectful love kaji hi, makapi kasangpai kaji. Na leishile jiakha hithā, reithā, reithā, do's malei kaji. And don'ts malei kaji. Respect sākahai, nawui leishi kaji. Do's and don'ts malei kaji. Kha, the rule, the law of love is written in your hearts. Iwui wuklung eina thāda kindness, leikashi thāda longso chi automatically ready to love the wife. Khayon chili leishi loksin china, ala ina. Iwui level hi khangateida thuingai ko. Da, hikathā leishi, ili thāda ningli rāsang chi. Chieina rekindle your love. Kaji, your first love kaji, April. Yeah, your first love kaji kaji, nuphan ya sāki chi tarākha leikahaina, nawui first love chi pa, building la, chi re. Laga, ai, ani khani ko, leisai di khani. Chieina manao kathum matida kha thilila. Nani, nani, na sosai de jo. Kaji April movie na rao kaji leipa ya la. Nao kathum matida kha thilila. Ungkai pai ji. Your first love kaji pa. Your first love kaji pa. Na leikashina kayākha leihai sākhala ili maungsungranglaga kaji pa maningla. Your first love kaji pa va. Varivarana sāki sālaga. Na khuisamthang chi. Na Khristali khuisamthang chi. Nali Khristana iwui naona da khuisamthang chi. Chiwui ringkaphā chi. Nawui salvation sākapam chiwui ringkaphā chi. The wonder, the joy, and the freedom, the delight that you experience. Chili, that is your first love, kajina, pray karani. Yaron ngalāwui leishat. Kachāng khani kathumwui thili, akha machei, akha machei kaji pa maningla. The first love kaji pa hiya, mangachei kapai ya. Mangachei kapai ya, apreivalila lasting sākhanei. First love pa hi. Ithumna hili khuisinghaira jiakha, apreiva pala leishiki kaji chi khikha khala sā. Ningla. Jishu Khristali iwui first love na da nana khuihaira jiakha, apreivali maleishiya se, chi lathukta masāpaimana. Arui hānghaida the readiness, inclined, I am inclined to love. Anytime. Whatever you are. Apreiva hi hāngngathei, mahāngngatheimana kajiwui eina leishi kapai mi ot maningla. Chang, ithum chi, chithā sāhaole. Preiva hi khangachee jiakha, ish, hāngkahāng kathāwui einala ungkhami tākha, ijo. Chi maningmana. Arui ithum kashung kahaiya, chuilāk eina thuikahaiya atamna, aja. Ishiwui theme nala ithumna hāngda khalei china, chila hide. Rekindle your first love. Ephesians wui church li Jishu Khristana rākhami chi. Chino, I know your deeds. No? Nawui otsak ina theihaira. Chakashi sāi na mathun sākahai chi ina thei kaji pa maningla. Kha hi pa hi comment mazangna. Hi pa hi ya kasonna. Ephesus wui church wui mibingli. I know your deeds, your perseverance. No? You have been persecuted because of my name. Na khāngtheihaira, na kachot kachāng iwui vang na phunghaira. No? Kathem thangkhamei tarākha zangda chi church li pa. Ephesus church li. Kathem thangkhamei. Bible, doctrinal, very strong people. No? Tarākha zangda chi. Ashiwui church li wo. Pao kazatbingli tarālaga, rātamchitheilaga, ka, kateokha khanganang kathā leihailaga athumva doctrine la athishurda, doctrine la athishurda athumna ngayā sālaga, preacher pa chila ngayuwa da hāngkashok. Church athumli shimo. Athumli kahāngna wo. Return to your first love. Return to your first love. Na phaira hila sāhaira, hila sāhaira, nathum kathāla ina ot sāda lei, nathum progress khuida lei. So, Nicolaitans hi ina ningkakazai thāda, nathumnala ningkazai chi lei. Nicolaitans, thāda, Gnosticism. Okathuiwui ringkaphā, phasāwui ringkaphā, pleasure, sinā lupā, lan katonga, khayā katonga, samkaphanga, samkaphanga. Meomo Diana hi, kala Greek wui Varivarā Artemis kajipa hi, hi Ephesus li lei jimo, akmeithui. Chili katonga samphang kaji. Influence sāna kaji. Katongali influence sā. Ngalem chang chi Ephesus church li. Tingkathā church. Athumli influence masāra tu. Mi tarākha mashimānhai. Kha mi tarākhali influence masārala, arui rāshungda, matarlāk eina ningda leikasā. Paul wui atam church li kahānglo. I know your deeds. Na thenghaira, na kasāngna sāngda lei. Kha kasāng jiakha chiwui city, chiwui ngalemli khaleibing, businessman bing chi eina yangsi jiakha athumna masānglākmana. Church chi masānglākmana. Sānglāk kahaina mazangmana chi. Kha athumli hāngda khaleiva, yes, nathumli kasā kha chi ipen. Kachina wo, I know your deeds. Nathum iwui vang eina kachot kachāng rākasā sāi ko. You are a hard-working people. You have persevered. Iwui vang eina kachot kachāng hai. You have been persecuted because. But this one thing I am against you, kajire. I am against you. This one thing. No? Nana sākahai katonga, khamathā sākahai katonga, Nicolaitans bingli nathumnala ningkachai, inala ningkachai thāda, katonga sāchang haiser haira, phālāk haira, Ephesus church member bing. Kha hili ina makhamayā khalei ko. You have forsaken your first love. Nana khareli leishi kasāpa chi, chipa chi horhaira de na. Ini khaniwui leisā chi makaihaira de. Apreiva ning ko. Hi hāngma china, preivanila khangamola rāsāpai chi. You have forsaken your first love. The first love. The day you accepted Jesus Christ. Nawui salvation wui experience, no? The delight, no? Chi. Nana, nawui newfound relationship with the Lord Jesus Christ. Chi arui maleithura de, chiwui ringkaphā chi, chiwui khamathā chi, chiwui kapi kathā, chiwui enthusiasm, chiwui atamli vāna, Bible pāngaishonde yo. Na seihā sāngaishonde. Meditation khuingaishonde, na service mingaishonde jong mibingli, arui kathāya ara. Kachina wo, Ephesians wui church li kahāngpa chi. Lam kachipapa, kachipapa. Church wui otna da ithumna ngalao chaolāk eina wuishok yāshok akha hithāda routine semhailaga ishiwui church wui calendar da, lam. Ngalao chaolāk eina sālung zatpa kasā hi. Ithumna sāya, pheisāla kachungkha khongkhuiya. That doesn't mean nawuili leikashi kaji maningmana. Khristali maleikashi sāpai kajidala, otram ngathāmamānlaga. Chiwui vang eina aja Khristali, Jishu Khristali hāngda, Jishu Khristali hāngda, Ephesus church li hāngda kaji, ina wo, you have forsaken your first love. Chieina, latunglu, maningakha irāda, laga, Lampstand chi. Lampstand chi ina remove rāsāhaora kho. Thākta lākmi. Kaji. Ning ngateilu. Thāda. Iwui ritnongs. Kaji kaho. Hikathā. Yang. Chiwui atam chi. Chiwui atam chi. Romans lifestyle chi. Hi hāngkhaleiva ara, hi hāngkhaleiva thāda ithum thuihaora kaji hi, kaikhava, no? Kaikhava ready eina pammi chi. Hikathā shokakha, kali kasāda ili, iwui church wui position, iwui status, iwui eina kasang shokakha, ikaira. Iwui mi khongkhuilaga i shokhaora. Kaji hila leikahaidala. Thākha shaky sāhaidala. Because there is no love. The church became shaky. The foundation became shaky. When your cross is never shaky, you make the cross shaky. Every time you look at it. Aja pai, ina zao. Varivarāwui leikashi chili leikhala zao. Phaninglaga, oh, kup kazang haira zao. Makuplākmana. Varivarāwui leikashi thengkahai ma. Chieina aja hili hāngda khalei ma. Nawui lampstand chi khuishokhaora, remove sāhaora chi. Kajiva ithumli leila. Lampstand is, ithumli lampstand na candle light na. Na horkhavai na, miwui vang otram ngathakhavai. Nali chili shongsanghai. Chi khuishokhaosi kaji nawui kakhalat khi leisāra do. Ithumwui Christian kaji, Vareshi mirin okathui kakhalat khi leisāra do. Chieina, ina remove sāhaora kho. Chieina, sārkāluishitlu, mei chi thotkāluishitlu kaji hi, ithumna aja, ava avāva̱bing, ithumli. Preikarani khangsi, khi kali vātkhalei khala chi thei, kachichā khalattana theihai, nawuili chi vātkhalei, chi vātkhalei kaji mazangrao kaji, apāngna chi chungrao kaji, nana sāra chi jo, chithāda na kutta sāmeishi, kha leikashina puila, no? Leishihaiakha, leikashi, leishihaiakha to, lamdala sāpā thihaoli jo. Ya. Maleishithura jiakha sāra jina, ya, tangkhaili mavāsangrala thāda chothaoli jo. Varivarāwui leikashi chi. Thengkahai chi, Jishu Khristana maringphālākla. I maringphāthura, nathum chiya. Nana ili leishi kasā chiya, makashungthura. Nana sāda khalei chiya, nawui sinā vāla nawui vang otram khangathumda. Nawui khayāwui vang otram khangathumda. Giving preference to one another in honor kajiva mazanglākmana nawuili. Na ili prefer masālaga, you prefer yourself. You want to take the honor yourself, not me. Jishu Khristana aja ithumli church li hāngda khalei pāya khi ko. Tamkhuikahai kathem thangmamibing chili, Bible khalat kathei pa chili kahāngna wo. You, nawui doctrine chi mashungasa, na Bible themasa, na pao kazatbinglila, pao kazatbingli. False prophet, false apostles, false apostles. Binglila nava correction mishokda khaleina. Ha? Alei, church member akhala, ha? Apostle li, sir nawui yangmeida leida hāngmi jiya, sakmākahai lei, kha Ephesus church li, kathem thangmei, ha? Lairik kathemmeila, tarākha leihaoda hāngshok haoda. Yes. Kha chipa china, chithā sālala, Jishu Khristana, "I am against you because of this one thing." Na ili leikashi chi maleithura lei. I am not going to content with anything except your love. Chieina hanunglu, hanunglu. How to repent? Jiakha Revelation chiwui 5, 4 and 5, 5 chili hāngda. Remember, remember the day you were called. Na kayākha ringphāsākhala, arui yanglu. What is the changes? What changes have taken place from the day you accepted him and today? Remember, remember, the day you accepted Jesus is your spiritual birthday. Chithangwui eina haophoklaga, chithangwui eina haophoklaga, aja rāsā, shānra, kali vāyonhaokhala chi. Wrong. Where have you come wrong? Chi yonkahai china pick up sāhaolu. Laga hili yonhaira, ili hili shoidalei, hili shoidalei, katonga chi list out sāhailaga ara ning teilu. Repent, or else I am coming to you quickly and remove your lampstand from amongst you. Lampstand chi khuishok haikha, light chi khuishok haikha, ithum khi shaosito. Tangkhamangli ringkhavai ithum seihā kasāla, ithum otram khamathula. Church, Varivarāwui otram khamathuna kha, kong, tuntun sansan kalam chāla, kina otram mathulaga, na khalattawui vang sāsāpai ko. Leikashi mazangla otram mathuna mathu sāsāpai ko. Nawui otram khamathu china mi leida vāmatatkhui, akhalila vāmatatkhui, akhalila vāyangmei, vāyang khamashungkhui. Kachila sāsāpai ko. Church wan marat khavai sāsāpai ko. Chiwui vang Jishu Khrista come back. Repent of your, khiwui vang repent sāki se? Of your indifference. Varivarāli ngatenkahai. Varivarāli kahāngli thāda nganārekkahai. Sālala makasāla thāda ngatenkahai. Acknowledge la masākhangai atam. Leilāk picho. Ngasokhai thāda leihao. Revelation 3 wui 16, 17 chili ithumna kaphā, khikha. Laodicea li, Laodicea wui mirinlila, kazingraona, Jishu Khristana rākahāng chila. You think that you are rich? You think that you have become wealthy? You think that you don't need anything? You have everything. You think that. But you don't know. Oh, Jishu Khristana kahāng. But you don't know that you are wretched. You don't know that you are miserable and poor and blind and naked. Chi malung mathei, nava. Na khamong eina ringda leite. Pheisā leihaira, i samhaira, i khipākhawui need maleimana kaji. I have no need of the presence of God kaji thāda. Pastor Walter na, ishi Deacon Fellowship thāda ithum zatkhangarumwui atam ana hānghai lei. The most dangerous thing is trying to live out your own life. Is trying to think that you can live your own life without God. Kaji, mashungnao di, chungnao di, ya. Thāda zo, ila seihā sāching kajina ya. Seihā sāching, pai phalei pai, seihā da sāya. Kha most of the time, I'm trying to just live out my own way, my own life. Laga chi sāhaira jiakha kayākha khikha sāmo. Akai sāmo, ningpali. Da ithum Jishu Khristali leishiya, Varivarā nali leishiya da hāngmamān, hāngmamān da kazong. Ithum kahāng maningna. Chipa chi kahāngna. Repent and come back today. Repent. A change of heart and a change of mind. Hi maningla i mapenmara kaji ya. And a total change of direction. Repentance wui, repentance kajiwui change of direction pa hiva, wuishong yāshong kaji maning, malei. Repentance kaji hiva, khuida pakhan kaji maningla, mate direction malei kaji. Jishu Khristava ithumli ningkachāng pa chi kachi. Follow my direction. Phalat khalatta, about turn, kajina wo, kachi mo, kachi maningla. Repentance wui direction malei. Ithumna chi sālo. Number 1 li, remember. Huh? Number 2 li, repent. Number 3 li, renew your commitment. Renew your commitment. Here, ina sāngai, athumwui Bible kapā kathā chi sāngai. Bible kapā, seihā kasā, meditation. Service kasā kathā, exercise, physical la zanghaoda. Water matui hi yong yong sākhami, ngalam chākhan sākhami, thāda sānganāngai mira chi. Ngachang kathābing. Kha, Bible pālo chi hi to. Kachotda, rite. Mapākhangai. Laga, kazing, sālāk kahai pung 12 pung 2, pung 1 2 chila kazing kasā chila Bible kapā hi to. Khangde, ang pe. Mapāpai, chila. Te iya, te iya. Mapāpai. Laga chi idam, idam khangazanda, light marāluithu. Ye inverter chila, khani na marāthuda ara inverter la kupkai. Laga chili Bible pālo chi chi. Kachotda, kapāpai. Kajipa na pāngai, na pālo, kajipa maningla. Mapāngaila pālo. Even if you don't feel like reading, you read the Bible because that is your whole duty. Bible pāli mi do, ithumli mobile li, achi, ayo, ikadai kha, i, kahokluila, takar, kasā, chila masā chila. Thāda shi, ina shingkalaga, iya hili, chair chi haiphunglaga ungkahai, kasāngda leida, tarākha. Kajipa vali kahai. Makhuishi kajipa, maningla kha mobile pa hiva, laksāda khuilaga chi. Mobile li ara Bible pā thi sāhaira de. Preacher, mobile li na, tablet li na, preaching sāhaira de. Ina thangkha, ina khi, preacher chi khipākhala. TV li khayang ho, laga khipākhala chi matheirangla light thuiluikahai. Ina, your mobile is not your Bible. Da. Mafao thuihaila, khipā hi. Laga khipākhala sāda ina kapai la, tala light thuiluikahai TV off sāi. Hai. Kha masungda leida. Ina thāda mayāngai jingda preacher pa chi chao. Your mobile is not your Bible. It could be a help to you. But it is also a help to the devils. This is not the living word. The living word is our Bible. The heavy one, the most inconvenient one. That which you cannot put in your pocket. Ine de kapā wa de Bible. Bible li pocket li sanglaga kazat pa hi. Hi pa hi. Thangthang chi sāki. Reverend la pocket li, wisdom ya so back pocket li, Jishu Khrista li sanglaga ithum zatki. Yes, we don't do that. To rekindle your first love, you need to renew your commitment. Renew your commitment. Kaji hi, the activities come back. Kaji hi, Bible li kahāng pa. Do the works you did first. Na, chi mavāsa. Nana khareli sāda sāda ot chi, na ungsāhaolu, kajina. Ungsāhaolu. Okay. Kajipa, the activities of your faith. Shitkasangwui otsak chi ungsāhaolu, kajina. Shitkasangwui otsak jiakha activities bing chi. Literally khi to, Bible kapā zangmai, seihā kasā zangmai, meditation zangmai, service zangmai, visit zangmai, to. Kachot kachāngbingli, poor bingli, ringkashibingli, to. Ningkyongda khaleibing chili, athumli ministry kasā chi. Chi ungsāhaolu, ara masāthuridina. Na sāda khalei chiya, na khalattawui vang kasāna. Nawui masot khayā khuikhavai kasāna. That's not for me. Ara kachangkhatli ungsāo, chithākha your lampstand will still stand. Kaji ithumna hāngda chi, kachikathāna awuili ungra jiakha, a ready eina. Hili Bible mapāngaila, masāngaila sā. Preigaharli seihā masāngarumlākra chi zangda leiakha, aja masāpunglaga, apāng mashunlaga, seihā masāhaowa. I'm sorry, ina nali maleishi chi. Kaji hāngli sāda, sāmāhaola. Masāpamle. Ai, iyo nai. Preiva hānglāngai. Athumwui chi manganāngai chui choi. Ila manganāngai i khala. Chihaiakha ishiva. Yaoya da. Ha? Na hāngda khalei chi. Ila manganāngailāk singda. Kathā. Shokhaolu yo, mathemne. Akhava china. Phenhao, akhava li. Kha aja, seihā masāngarumpai, kha point khaleila, preigaharli miwuili. Khaleila maida khalei. Preigahar chi seihā sāngarumchingra. Okay. Thangkha, mangarumthura jiakha, seihā masāthei da hāngmina, no? Ngarumchingngaida ara mi akhama ama sāki kaji chi, seihā kasā chi, longli sākahai, makapei, thāda lei chi. Chi sālu chi. Na seihā kasāli Jishu Khrista maleila, seihā sāakha chithālākra kajina wo. Na preiva nawui wuishong pam chi. Ha? Seihā kasālila, phākazālila, nawui wuishong pam chi. Seihā sālila chi shong pam chi. Akha akhali va, wuishong thāda just person kajina. Apāng eina hithāda sākha, dan thāda hikathāna, hithāda, mato khuiakha, i preivawui khashang chuhaida. Ha, phaningki chi. Kajiva, chi nawui habit te. Ha, nawui seihā kasā chi. Ha, nawui seihā kasā chi. Somebody is with you kaji hi, na feel masāthura jiakha, nawui seihā kasā chi pātda lei. Jishu Khristana ili ngasoda lei kaji theilaga seihā kasā maningakha. Ha, chieina, apreivali, agaharali, leishinao eina, ithum pam chicho. Rekindle sākhui chi ithumwui first love chi. Church li holy matrimony samphanglaga khaung chitharan. Ithumwui ringkaphā chi kathā khala. Ai, kachothaowuila wei chithā chi. Sakchākhuilaga, unglaga, oh, chiwui, hishong, hishong. Ai, chothaowuila wei, kajiva, hapta akha sukhaliva. Ha? Khakshidila, khakshidila, thakmei manglaga, tension mano. Chieina sakchā atam chila, ning mathingna rande, ngam tui kachot chi chang. Kupchang ser kahai thili. Ngaionda, pungchang nao, yo, pingphā jang. Laga preigaharliva congratulation na mahāngrang chi. Ha? Ngaide, ngaide, machāmane. Da, ithumva arui, achāpana kawa, atam maningde. Arui ithumva modernize sāda kahai, kasungla kahai, chānhan kihān, themla kahai, matuitheilaga kahai, tarākha, sukhuida khuikahai, kazang kahai. Chieina, apreivali, ithum current kha sopamli, agaharali kayākha sopamli, kayākha sopam sāni. Ya, shivāngnaiya atamli, shivāngnaiya, ithum iyala, phaningunglaga, yo, chiwui atam chi jo. I feel like, oh, somehow managing all the way, but I was not living at all. I was not living a life. I was struggling. Yeah? I was just managing. Manage sālaga, manage sāman, sāmanlaga, makar mamanlaga, kachang ti. But that should not be. We should be living a victorious life. Apreiva akha, lawyer akhali rai chi. Agahara athum phengsulāk kahai, kachangkhatlāk kahai. Agahara athum phengsuisui kahai. Chieina rālaga, Apreiva, "I want a divorce." Ili paper, sign sāda paper chi sāmi. Tarok loi sa apreiva chi. Agahara hiya lawyer wui khamashit dala. Ava theida zat zat kahai dala agahara hi. You want a divorce from my friend? Lawyer pa chi. I know him. You don't know him. Apreivali gaharshan theihai. Lawyer pa. I ali theiya, na gaharali na theiya. I want to hurt him. I'm not going to put up anymore with him. Yeah. Namphura sāhao ji. Divorce paper sāmi de sāmi. Chieina lawyer pa hina phālāk haira. Phālāk haira. Thākha na iwui kahāng mamanāra. Unglu. Ila nawui divorce paper chi ila sign sāmira. Kha shim ungfu. Laga iwui kahāng ngarā chuktuk masālu da. I ho unghaowa ji. Khi tui hānglaga unghaowa. Unglu, na gaharali unglaga. I nali leishi ji unghaowa. I love you ji unghaowa. Huh? I divorce haowa ji kathāda I love you da mahāngpailu. Ina iwui kahāng nganāra jiakha chi masālu, nawui divorce paper chi khuingai kaji mahāng. Chieina, okay, phālāk haira da. Unglaga. Mathālāk eina order nung ungkathura shipao sāmilu. Chao, mathālāk eina preigaharniwui sākhangai. Chao, nani khaniwui relationship. Phasā mangaso ngarokla, mamayur ngarokla, petla teida pi kasā chi. Ha? Pekahak kajini akhana rākasong ngareiva, akhana rākasong ngareiva. Alung hiva naoshinaobing football la ngareopaida leila. Ha? Thāda preigaharni ho. Theihaola, lawyer pa hiva. Chi unglu aja naniwui sākapai chi ungsāhaola, preiva, nana leikashiva sāda. Khi sāsā khala thāngaithui kaji chi ungsāmi. It will take a few months. Okay. It will take a few months. Laga chiwui thili ili phone sārāra sālu. Laga nawui paper chi khuirālu, ina sign sāmilu. Da ungkahaina preiva hi. Chieina agaharali otram phokhai. Agaharali shipao sāmi phokhai. Unghāngkahaina, ya, meida khamathā, khi meikhala zong da, phaning mayara, kathāng rao. No? Da chi sārāshunglaga, ara kachāng mati shunglaga kahai chi. Lawyer pa hina, apreiva chi. Kathāo, nawui paper chi i ngaraihaira. Khuirālu, ina sign sāmihaoke, kaji, apreiva china. Hai, kashungkhava, i ali divorce masāmara. I love him so much. Jihaowa chi. Chiva, mi hi, ithum i nali leishira, kathāda leishi kazang jidala. I am going to love my pastor, whatever, no matter what. I ali leishi phungra. Jihaiakha. Leishi phung majidala chi. Chao. Chieina tandi eina leishilu kajina ina kahāng. Bible mapāngaila, Bible tandi eina pālu, Varivarāwui tuina. Nali thāda attraction sāhaora, na khangachā sāthuihaora. Tuila bak sāda chu shokhaora. Chao. Ya. Preigaharniwui sāngai kahai khi malei. Apreivali khamathā sāmi kaji shipamna da chang. Ishi nawui chi mathāna te. Kaji eina tangda shipam kahai tui eina tangda. Masāsa. Ithum atam lei. Ithumna mi hi, mi shakki chi, chi mangna. Leikashi chi mangna. Space makhuilākmana leikashi chi. Leikashi eina ithum suida kahai khikha maleilākmana. Cho, chieina. Atam kha khuihaira. Kha ningshilāk haira chili.